fiesta, pasobra Dios ta stima mi. Tur loke el a siña mi, ningun hende lo por cambia. E por libra mi di malu, ta p'esei e ta mi Tata. Ta Dios ta mi gran modelo, ta p'esei mi ta ador'Ele. Hoy dia m'a conoce'le, mi por kita fo'i su lado. No tin un cos mas bunita si nos tur por acept'Ele. Adora'ne mas cu nunca y dun'Ele tur su gloria. E ta lusa mi caminda, e te sa. Bo dia lo yega pa bo mira e diferensha, pa bo sinti e diferensha, pa bo hasi un diferensha. Ai si bo dia lo yega, bo tin no di prepara. Bin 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 mane bo ta, e di bisa bo bin mane bo ta. Ban kuné! Ta bon, di berdad e ta bon. Dios ta bon, el a laba mi curason. Dios ta bon, tra lugar bo cos ta cambia. Dios ta bon, mi gusta bo como bon e ta. Ay, ay, ay. E dia lo yega cu lo bo haya pas den bo bida. Problemanan lo kita fe caminda, preocupacionnan lo get fe bo bista. E dia lo yega, bo tin no di prepara. Bibi bin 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 mane bo ta, e divisa bo bin mane bo ta. Ban cune! Ta bon, di berdad e ta bon. Dios ta bon, el a laba mi curason. El a lab'é, tra lugar pa cosnan cambia. Dios ta bon, mi gusta bo como bon e ta. One, two, three. El a bin salba mi, saca mi filtro malo, mustra mi su caminda, pa mi haya bida eterno. El a bin salba mi. Saca mi filtro malo. Stel bo mente, no tin cu stelle. Stel bo alma, ya stelle. Stel bo curason. Anto pam pa riba, hey gloria tata. Ay canta cu mi aleluya. Canta cu mi aleluya. Ay canta cu mi aleluya. Stel bo mente, no tin cu stelle. Bon dia. Mi amigunan, bon dia, djabierne, imagina bo, djabierne di dos siman di tempo di Advent, un tempo nos ta yama oportunidad pa nos sa haci uso, un bon uso di Dios su presencia, su yamada, pa nos acoge Dios den nos cada un su corazon, pa nos por permiti Dios obra, obra di un di un manera maraviyoso, semper dispuesto, atento, bisando Señor kico bo ke? Kico bo ke pa mi haci pa bo? Atame aki Señor. Disponibilidad. Y permiti Dios su Espiritu Sea nos guia, nos fortalesa, pidiendo pa Señor sea luz, Su palabra sea luz pa nos camindanan y pa nos sea luz pa esnan cu ta rondona nos. Nos a bini hunto na nomber di Tata y di Yu y di Spiritu Santo. Amen. Asina mi ta desea boso tur cada un un bon bini. Yama boso bon bini na nos encuentro. Bon dia cu Jesus. Pa un i tur, pa nos ruman. Shirley y pa nos ruman Pedro presente. Bon dia. Bon dia pa mi ruman Derek. Nos mi ta yama Derek mas facil no? Pero no ta bo nomber. Gerrit. Eh, danki pa semper disponibilidad dispuesto pa permiti Dios su palabra obra. Na cada un di boso. Mi ke invitá pa halsa i disponé bo alma pa Señor. I yam'El, Señor, danki, danki pa e dia di awe. Mi ke pone tur kos, i mi ke pone tur kos den bo man, bis'El. Mi ke pone bo dilanti mi proyektonan, deseonan, propósitonan, kada un di mi intenshonnan paden eskondí ku mi tin. Tur kos ku ta preokupá mi, Señor, kada deseo ku mi tin. Cada proyecto, Señor. Y bo por presenta, Señor, bo mes vida como proyecto. Ata mi vida, Señor. Mi ke yama bo danki, Señor, pa mi bida. Asina manera e ta. Pa tur talento mi ta reconoce bo grandeza den cada talento, cada cada don o regalo cu bo a duna mi, Señor. Y mi ke pone cada cos den bo man. Haci uso di nan, Señor. Mi ta rekonosé bo grandesa, bo poder, Tata Santo Kreador, pa mi yama bo danki. Danki masha, masha danki pa tur kos. Mi ta rekonosé ku bo ta un Tata yen di amor, di miserikordia, yen di pasenshi, kompashon. I p'esei mi ta pone Señor, mi ta pone saca por dilante mi, mi, mi debilidadnan, Señor. Sí, bisele. Mi ta reconoce cu mi ta un pecador, Señor. Y p'esei mi ta pidi pordon, Señor. Pordon di tur e locual cu bo sa ta pone bo curason sufri, Señor. Pa mi desobediencia, mi ingratitud, Tin biaha mi tin mal manera ku bo, mi Señor. Ti ke malagradesido mi ta. Tin biaha mi ta lubida riba bo, Señor. I mi ke aktua na mi manera, no na bo manera, Señor. I p'esei tin biaha mi ta kiboká. Mi ta tuma kaminda robes. Pordoná mi, Señor. Pordoná mi terkedat, mi frialdat, mi indiferensia, Señor. Pordoná mi si na lugá di buska trese i pone solushon dilanti, mi ta krea problema promé ku solushon, Señor. Pordoná mi, mi Hesus. Pordoná mi. Pa tur momento i akto ku m'a hasi kontra Bo nomber santu, Señor. Pordona mi pa mi falta di amor pa ku mi próhimo, Señor. Pordona mi, Señor. I mi kier pordona tambe na tur esnan Ku a herida mi, ofende mi, critica mi, tur esnan ku a pone mi sufri, tur esnan ku na luga di bon nan ta desea malu pa mi i pa otro, Señor, mi ta pordona nan. Bisa asina aki. Mi ta resa pa kada un di nan, Señor, awor aki. Mi ke resa Tata Santu pa kada un di mi rumannan, pa nos sea konsiente, kai na kuenta di e deseo ku Bo tin di hasi di nos tur kada un Bo instrumento, Señor. P'esei Cristo Hesus toca cada un di mi hermannan cu ta escuchando, siguiendo nos programa, Señor. Esunnan cu ta sinti nan mes debil, cansa, cu nan no por mas. Duna nan, yena nan di fortalesa, sabiduria, lus, komprendimentu, Señor, i esun ku ta sinti ku nan no por mas pa motibu di nan pikanan, Señor. Esnan ku ta sinti nan mes kativo, sin lus pa nan sigui bringa pa motibu di nan piká, kibra den nan tur sorto di kadena, Señor. Hasi nan i na nos tur liber, Kristo Hesus. Hasi pa nos kuminsá kita, hala kita for di tur sorto di maldat, Señor. Pa nos por experiencia bo ternura, bo compasion, bo amor, bo misericordia, Señor. No laga odio, ni rencor, ni resentimento keda mará na mi corazon, Señor. Por favor, Cristo Jesús, libra nos de tur e sentimentonan perverso aki, Señor. Kita core cu tur sorto di pensamento dañino, perverso. I purifiká nos kurason, kore ku tur kos ei for di nos. Duna nos Bo mes, Señor Hesus. Toka kada enfermo, Señor. Kada enfermo, kada ruman riba kama drumí, na kas de kuido, na eksterior, den nos komunidatnan, den nos famia, toka nan ku Bo amor, ku Bo grasia. Suavisa nan dolornan, Señor. Duna nan pas, alivio espiritual, pa nan por acepta di Bo, Bo santa voluntad, Señor. Yena nan di speransa, di alegria. Bendiciona cada dokter y enfermera. Bendiciona cada familia Ku a pone nan mes na sirbishi di su ruman enfermo, Señor. Yena nan di pasenshi, di amor, di pas, di komprenshon, pa nan rekonosé Abo presente den kada enfermo ku nan ta kuida, Señor. Bendishoná nan tur, Señor. I na nos, duna nos Bo mes, Cristo Hesus. P'esei mi ta yama Bo danki. Nos huntu ta alabá bo, nos ta glorifiká bo, nos ta gradisí bo pa tantu amor, tantu bondat, miserikordia. Masha, masha danki, Señor. I di antemano mi ke bisa bo, Vicely, atami aki, Señor. Usa mi, Señor. Guia mi, Señor. Kompañá mi, Señor. I mi ta pone den bo man Kada persona ku kende nos lo topa riba kaminda di dia di awe. Bendishoná nan tur, kada un, Señor. Hasi nan pa mi un bendishon manera ami pa nan tambe, Señor. Hasi nos bendishon pa nos trese pas i armonia tur kaminda. Danki, Señor. Tata Santo, ata mi aki den bo presencia pidiendo bo bo gracianan cu un curason habri pa ricibi tur locual cu bo tin pa mi. Asina tambe mi kier a gradici bo pa duna mi rosea, pa duna mi un dia mas di bida. Laga Tata pa e curason dispuesto aki pa acepta tur locual cu bo tin prepara pa mi por ta agradecido. Por ta kere berdaderamente ku tur lokual ku bo tin pa mi lo nan yega na nan debido tempu. No ta loke ku ami kier lo pasa, pero ta loke ku abo kier. Tata, danki, hopi danki pa un dia mas, pa un dia mas ku abo, Tata, ta brinda mi. Mi kier a gradisí bo pa mi mayornan, mi rumannan, tur mi famia, mi nietonan. Tambe mi ta pidi bo Tata pa tur tur enfermo, pa nos tur intenshonnan di nos papa i pa tur tur otro pastornan i pa tur bo laikonan i tur e pueblo ku ta sirbi bo. Tata Santu, mi ta yama bo danki pa e dia di awe. Mi ta yama bo danki pa tur loke bo tin pa nos, tur loke bo duna nos kaba. Mi ta pidi bo tambe pa yuda mi pa mi sigui riba e kaminda di Señor i tene mi duru riba e kaminda pasobra mi ta un pober pekador ku. Manera nan ta bisa chin chanko. Mi por kai riba e bai riba e mundu ku tin afó na trobe. Danki Señor. Den presencia di Señor nos ta den Bon Dia cu Hesus. Bon dia cu Hesus pa nos pone nos den actitud, pa nos permiti. Dios obra, pa nos sea konsiente di Dios su presensia, pa nos para ketu un rato òf tanten nos ta bisti, nos ta preparando pa sali bai traha o djis pa bai studia òf despues ku mi ta trankil mi por sinta skucha, reflekshoná riba Dios su palabra manera normal nan na Hulanda nan ta hasi. Nan tur ta sinta un ratu, un grupo ta bin comparti Dios su palabra. Nan no keda contento cu locual lo tiki cu nan por haña di parti di Pastor Ivan aki mainta, pero si nan ta sinta pa nan continua medita, reflexiona. Hopi bon. Chita ta haci esey, e grupo Speranza nan ta sinta hunto pa haci esey, Selene mi sa cu tambe ta busca deseoso palabra di Dios. Aruba nos ke cuminda duna un manda un bendicion grande grande pa Michael y Geraldine aya na Aruba. Na Corsou Marcel y Geraldine. E na Corsou nos ta manda cumindamento tambe pa nos ruman Elvis Todey na Boneiru. Tambe nos ta. Tambe nos tin Marie Landweer te na Hulanda. Tambe Hermine Pourier. Tambe nos tin nos fiel oyente Sally. Sally. Ta pidi bendicion pa familia Todey, Theodora y tambe nos tur. Amén. Un cadena, un cadena nos ta haci de oración junto cu Chile, cu Panamá, cu Miami, cu Colombia, Aruba, Corsou, Boneiro, Hulanda. Boso tur cada un nos ta uni nos cada un den oración. Ban, ban forma manera un club, verdad? Un club de oración de Bon Dia cu Jesús. Ban cuminsa promove for di awe. Tur esnan ku ta sigui Bon Dia ku Hesus, bo ta kompartí. Ban, sí, ta un re, sí, bo por kompartí. Kompartí. Ah, bo ta skuch'ele? Ah, bo ta mir'ele? Kompartí. Manda bo bisiña, manda bo amigo, manda bo famia i ban komprometé nos. Un, sí, traha un kadena di orashon, manera nos ta uní ku Erika. Erika i Sharon for di Colombia, Dios bendishoná boso. Sigui Erika, bo ta un hende di fe, di fortalesa, sigui dilanti. Emma y Sandra Santiago, Dios bendiciona boso como apostel di Dios cu boso ta. Nos ta yama Dios danki y sigui yamando danki na Dios. Nos tin tanto hende, cuanto hende mas nos tin ke tu bay, no? Ke tu bay, si, nos tin Sunay Zimmerman y tambe Lelia Todey tambe ta. Amen. Dios bendiciona boso y tanten boso ta Pastor Ivan ta papia mi ta mi ta escucha mi ta lesa moro bon dia Padre Ivan manda un cumindamento pa popo oh cu nan ta na Corsou nan ta Corsou cu Davy Dios bendiciona boso. Tur esnan ku a sali, ku ta disfrutando di fakansi, Dios bendiciona, Dios fortifica, Dios proteha boso. Importante no? Pa nos sa di ke se trata, pa nos sa aprovecha momento y ora, oportunidad ku Dios ta duna nos, pa nos reconoce e. Su presencia, pa nos sea llená di sabiduria. Boso sa, Shirley y Pedro y boso, mi amigunan, cu sabiduria ta e don cu ta pone nos reconoce Dios su presencia den tur cos. Dios ku ta pasa, pasobra Dios ta tuma e un forma humilde, sencillo, y tin biaha Dios ta pasa así, sin ku nos sa. Dios ta presenta den nos kada un su vida, Dios ku ta siña nos, ku ke siña nos pa nos ser kapas di cumpli cu un mision, un tarea, un encargo cu el a encomenda nos. Tal es el caso di un memoria cu nos ke celebra, maske ta memoria, no obligatorio, pero ta un memoria bunita dor di dje. E persona un humilde, sencillo, Dios escoge p'e trece un mensahe pa henter humanidad dor di presenta y ser a conoci cu su mama Maria. Esta Nuestra Señora di Guadalupe. Ban tende di ke se trata, de ken se trata. Awe nuebe di december Juan Diego. Cuauhtlatoatzin laico. San Juan Diego a nace na aña 1474. El a casa y a bira tata di varios yu. Ora el a conoce e padernan franciscano el a haya bautismo riba dia 12 di december di aña 1531. La Virgen Maria a aparece n'e. El a pidi subi te na top di e sero Tepeyac. Juan Diego a cuminsa piki algun flor pone den su tilma y a ofrece na la Virgen Maria. El a bis'é hiba nan na obispo. Ora el a yega cerca obispo y a habri su tilma, tur hende por a mira e imagen maraviyoso di la Virgen di Guadalupe. Papa Juan Pablo dos a proclam'é beato na aña 1990 y na aña 2002 a proclam'é santo. Juan Diego, yuda nos crece den amor pa la Virgen Maria y den señansa di Iglesia. Amén. San Juan Diego, un homber sencillo, humilde, kende Dios a escoge p'e sea mensahero di e gran noticia di su mama Maria pa nos, y dor di dje pa nos por acerca Jesucristo como Señor y Salvador. Y esey ta nifica e disponibilidad y e actitud cu nos tur mester biba cune esta gracia, estado di gracia. Shelly, con bo ta comprende cu un persona ta yama y cu nos ta yama pa biba den estado di gracia? Pasobra ese ta un palabra cu mayoria di nos a cuminsa perde bista riba dje. Estado di gracia, di ke se trata? Ora nos ta bisa ku nos alma mester mantené su mes den estado di gracia. Pa mi, e ta ku nos kumientu. Mi mester, mi mester tampoko. Pa mi ta, so no, no, no ta un mester. Pa nos ta ku Dios no ta un mester. Un mester, un obligashon. E ta pasobra ku. Nos tin e gracia ei. E ta un gracia, manera pastor ta bisa ei, e ta un gracia, e no ta un mester, e ta un gracia. Dor di e gracia ei, e, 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 mi no por splica e, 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 e alegria, e, e festividad, e, e paz cu Dios ta duna, duna mi, cu ta reina den mi, den esei mi ta biba. Ke men, Den mi por hasi hopi kos, hopi kos por bai te hasta robes, pero asina mes mi ta keda focus ariba biba den e gracia ei, biba pasobra mi ta pecador, ke men mi por hasi fout, pero lo mi kier mi tin Mama Maria ku ta un santu, un señora santu, señora, un virgen, ta señora, e ta un virgen, e ta santu. Anto den dje bo ta wei mi por a mira cuan tur gracia paso Mama Maria como virgen el a duna luz na Jesus cu el a keda virgen anto esey ta un gracia grandi cu anos como hende humano pecador pa yega na loke e gracia grandi ney cu Mama Maria haya. Mi no ta kere ku nos por alkansá nan, pero sí nos ta haya hopi, hopi grasia, sí nos ta haya hopi bendishonnan, hopi donnan ku Dios ta regalá nos kada dia. Pero nos mester keda ku nos kurason habrí, ku nos bista fihá ariba Kristu, pasobra ta E ta esun ku ta trese Tur e gracia y tur e e cosnan bunita aki pa nos. Amen. Si ayer ayer precies e iglesia a pone nos dilanti celebra hunto solemnidad di Santa Maria la Mama Maria Inmaculada ke men sin mancha sin pica estado di gracia ta nifica esey estado nos alma pa nos mantene nos alma den estado di gracia ke men sin pica sin ofensa na Dios. Un alma nos ta hasi nos esfuerso nos posibel pa nos keda sin ofende, biba sin ofende Dios. Dios ku ta estima nos asina tantu, no ta posibel. Ku dilanti di tantu amor ku nos ta risibí bintikuater ora pa dia di parte di Dios, no ta posibel ku mi por respondé na Dios, sí, o korespondé na Dios dor di un aktitut di piká, ofendiendo Dios dor di nos di nos miseria. I p'esei nos tur ta yamá pa ser santu. Nos a bisa kaba, bèrdat? Ke men, Pedro, abo ta yamá pa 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 ta san Pedro. Sí. Bo a focus riba esei, bèrdat? Sí. I esei ta bo lucha tur dia. Sí. Sí. Esei ta mi lucha. Esei ta bo lucha, bo ta luchando tur dia. I pa bo lucha, kiko bo ta hasiendo? Mi tempu liber, manera nan ta bisa tempu liber, pa mi ta, pa mi por papia ku Dios, ku mi por keda riba su kaminda, paso e kaminda di aifó no ta fásil. Esun ki tampoko no ta fásil, pero Ora bo ora bo ta bashí nan ta bisa ora bo ta bashí di ku falta falta manera bo ta sinti falta di manera un falta di hende òf falta di kualker kos hiba bo mente den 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 Dios. Bo ta bo bashí ta yena mesora pasobra bo ta bai hasi orashon, bo ta bai hasi nos tata, bo ta bo bashí ta yena di bia. Bo mester bo mester di hende ora bo ta Dios bo mester. Amen. Oracion ba ba duna clave caba no? Oracion cu ta pone nos den union cu Dios y e union cu Dios ta pone nos reconoce Dios presente den otro y den otro si mi ta mira Dios pa pa mi por atende cune bunita verdad? Mi p'esei mi ta keda sin brinka, sin papia malu di dje, mi ta hasi bon, mi ta sirbi, mi ta hasi tur esfuerso posibel pa pa mi pone otro su kurason kontentu dor di mi mes komportashon. Esei ta estado di grasia, bèrdat? E lucha, e bringamentu ku nos mester tin tur dia pa nos permití Dios ora, pa nos permití Dios sea Dios den nos. I esei, p'esei nos ta konfesá. Nos ta, nos ta konfesá nos pikánan pa nos mantené nos den estado di grasia, nos alma limpi, puro, lucha, bringa, resa, sakrifiká, renunsiá na hopi kos pa nos mantené nos uní na Cristo Hesus. I esei ta nifiká ku no mester di su forsa. Lus esta Spiritu Santo, Spiritu de Dios. Lektura di buki di profeta Isaías. Señor Dios, bo Redentor, Esun Santu di Israel ta bisa, Mi ta Señor bo Dios, kende ke instruí bo pa bo mes bienestar i kende ta mustra bo e kaminda ku bo tin ku kana. Mare bo por a paga tinu na mi mandamentunan. E ora ei, bo pas lo tabata manera un riu i bo hustisia manera e olanan di laman. Bo desendientenan lo tabata numeroso, inkontabel manera pipita di santu i esnan ku a nase for di bo manera pipita di santu kantu di laman. Nunka nan nòmber lo no ta destruí, nunka lo no ta kita ni ranká for di mi bista. Palabra di Dios. Nos ta alabá bo, Señor. Si nos tin kuminamentu di Cruzita ku su muchanan den bus i tambe nos tin Rosmarie Eugenio tambe ta den sintonia ta bisa bon dia. Bon dia Dios bendiciona muchanan ta manera mi ta mira boso un bendicion pa boso Boso tur tur dia ta scucha nos encuentro cu Jesus, boso ta pone den actitud di oracion, danki na Crucita. Crucita bo ta birando un instrumento di Dios. Si, tamten bo ta core bay, asina bo no ta no ta renega ferfela muchanan, asina bo ta mantene den oracion. Ta bunita, pabien no, hopi hopi forsa y asina tin diferente di bosonan cu ta haci esey. Y Tende, mira, ke bunita, no? Pa boso, pa nos mira promé lektura ku nos a kaba di tende, skucha, ku a wòrdu tumá for di profeta Isaías. Profeta Isaías, kapítulo 48, versos 17 te ku 19. Ya, Señor Dios bo Redentor. Tende bon, kon Dios den dor di profeta Isaías ta presentá su mes, Señor Dios, bo Redentor, papiando ku Israel i ku nos tur kada un. Esun Santo di Israel, esun Santo, ke men, esun ku ta riba tur kos, mas ku tur kos, esun Kreador i Señor. Ta bisa, Mi ta Señor, bo Dios. Tende aki. Mi ta Señor, bo Dios, kende ke instruí bo pa bo mes bienestar. Ah, esei ta e clave. Dios ke instruí nos pa nos mes bienestar. E ke siña nos caminda di vida pa nos mes bienestar, pa nos progresá, prosperá, bai dilanti. Pa nos experienciá alegria, paz. Dios ta instruí nos, e ta siña nos. I profeta Isaías ta sigui bisa, Kende ta mustra bo e kaminda ku bo tin ku kana? Ah, ya. Kende ke mustra bo e kaminda Ku bo mester kana. Tende bon, Dios ta esun ku ke mustra nos e kaminda. Tende aki. Riba e kaminda aki, kana nomas pa boso haña felisidat, salbashon, prosperidat. E, boso tin dos kos, bèrdat? Un ta Dios su kaminda nan i otro ta nos kaminda. Nos kaminda ta yen di kier, di kaprichonan, di mal deseonan. Nos kamindanan Ta korkobá desastroso i p'esei nos ta hinka nos kurpa den problema. Na lugá di nos bai dilanti nos ta manera kangreu, nos ta bai patras. Mi famia no por progresá. Den mi trabou mi no por sali dilanti. Tin kosnan ku nos no ta mira progreso den dje i derepente nos ta bisa ata. Por ta ku nan ta hasi bruha ku nos pa nos no progresá, pa nos no bai dilante. E bruha ta nifiká, e bruha, bo sa kual ta e bruha ku nan ta hasi ku boso? Ora nos ta mira ku nos ta bai patras, ora nos ta laga nos kier dominá nos i nos kier kana biba segun nos kier, ese ta e bruha. Pasobra Dios a kaba di bisa nos interesante. Kende ke instruí pa bo mes bienestar i kende ta mustra bo e kaminda ku bo tin ku kamna. A P'esei e ta duna nos un kaminda, un kaminda ku tin biaha Nos no ke kana riba dje. Un kaminda di prosperidat i e kaminda pa nos no bai largu, e kaminda nos tur ta konosé, mandamentunan di Dios o Dios su mandamentunan. Dios su mandamentunan. Boso ta korda riba Dios su mandamentunan? Kuantu mandamentunan di Dios ta? E muchanan, kuantu? Dios su mandamentunan nan ta cuantu? Cinco? No. Esnan cu nos ta conoce como dies. Stima Dios riba tur cos, mas cu tur cos, prome cu tur cos, riba tur cos. Un caminda. Si nos ta obedecido y keda atento na instruccion cu Dios ke duna nos, cumpliendo, obedecido na Dios su mandamentunan, Di pone Dios sentral den tur kos, den tur kos, riba tur kos, nos lo ta e persona mas felis di mundu. Mi famia, nan lo ta e famia mas bunita di mundu, pasobra Dios ta promé, sentral, den bida di tata, di mama, di yu, i nan tur ta eksperensiá Dios su presensia den armonia. Unidad, respet, tolerancia, compasion, comprendimento, nan lo sale vencedor. Famia cu ta reza uní ta lo keda uní pa semper. Esey ta e siñansa cu Dios ke y a pone den nos man, nos dilanti. Stima Dios riba tur kos, mas ku tur kos, promé ku tur kos, riba tur kos. Dios promé. Tende? Stima bo próhimo manera bo mes. Ah, stima bo próhimo manera bo mes. Si nos tabata obedesido na instrukshon i siñansa di Dios, nos Tabata biba den armonia, bunitesa, ningun di nos tabata sufri pobresa, ningun di nos tabata sufri pa motibu ku un ta odia otro, tin renkor, resentimentu, amargura, tin sentimentu di vingansa, tin papiamentu malu kontra otro, rabiamentu kontra otro, tin envidia, tin yalurs, tin tantu kos. Caminda tin biaha mi mal manera y mi corazon dañino y mi mente sushi ta rabia ora otro mi ta mira cu ta progresando riba caminda di bida y nos ke pone pia pa otro trompeca cay. I pakiko dikon nos ta obra asina? Pasobra nos no ke kumpli ku Dios su instrukshon, nos no ke sigui ku Dios su mandamentunan. Santifiká Señor su dia. I Señor su dia ta djadumingu pa nos. Djadumingo, Domini, Señor. Djadumingo, dikon djadumingo i no djasabra? Pasobra djadumingo ta e dia promé di siman ku Hesus a vense morto, el a resusitá viktorioso pa siña nos i mustra nos ku e t'ei, e ta e Dios bibu i berdadero. I si nos ta kumpli kuné, nos ta santifiká su dia, nos ta lanta tempran, prepará baña nos, bisti nos yunan, i nos huntu den den komo den komunion. Como famia agradecido nos ta lanta tempran pa participa di Santa Eucaristia, bin misa hunto como famia, ah! Nos lo ta bendiciona tur dia tur ora. Pero, nos no ke tende, nos no ke skucha Dios su instrukshon, i nos ta keda sin kumpli ku Dios su mandamentu. Santifika Señor su dia, i p'esei nos ta kambia Señor su dia pa kua ku ta. Mi mester keda laba paña, Mi mester bai bisti kachó, mi mester bai hasi esaki, i nos ta yena nos bida di hopi karga, nos hopi problema. Oh, djis mi ta asina morto kansá ku mi mester keda drumí henter dia. I despues nos ta mira komo konsekuensia bida no ta bai bon, tòg. Yunan no lanta sin obedesé, sin respetá. Ti, tin biaha nos ta mira ku no tin fruta di sirbishi, di kooperacion pa ku otro, i nos ta keha. Ke bida asina? Dikon Dios ta abandoná mi? Pakiko ta kiko? Nos ta kuminsá renegá, ferfelá Dios, sabiendo ku nos no ke kumpli kuné, deskonosiendo Dios su mandamentu. I asina nos por sigui. E ta bisa, Bo mester honra mama i tata, o no hasi, no kometé adulterio. No kometé adulterio, no forniká, pero pa motibu ku nos no ke tende, skucha, Dios su instrukshon i nos no ke sigui Dios su kaminda, nos ta kompliká nos bida. Nos ta bisa, nos ta sali di Guatemala pa Guatepeor. Hinka nos a kibra aki, hinka nos kurpa mas den problema i asina nos ta pasa rond henter nos bida. Por ehempel, cambiando di pareha como si nos ta cambia di paña. Y pa nos esey ta normal, pero nos bida ta un desaster paden. Dicon? Nos no ke tende Dios su instruccion, nos no ke cumpli cu Dios su palabra, su mandamento. A ver Pedro y y Shirley, kico boso ta kere pensa? Nos ta sigui Dios su instrukshon? Sí i no. Ke men no tin sierto mandamentonan ku ta un poko duru pa kumpli kuné. Pa bisa bèrdat bèrdat, tin sierto mandamentonan, un sigur sigur mi ta bisa, ta stima bo próhimo manera bo mes. Pero, pero, duro na momento ku no bo ta kita bo mirada, duro na momento ku bo ta kita bo konfiansa for di Dios. Es ke no ta riba nos mes. Riba mi mes mi ta imposibel. Es ke riba mi mes mi no por. Kon mi ta bai stima un persona mal hende ku ta hasi mi i ku ta pone mi sufri tur ora? Kon ta posibel? Riba mi mes mi ta mantené un garoti pa dale tur ora. Riba mi mes. Pero, ku Dios tur kos ta posibel. P'esei, e sekreto ta nos permití Dios obra, obra den nos kada un su bida. Komo ku pa nos sigui ku Salmo. Pa nos sigui medita pasobra ta un linia, e liturgia ta pone nos den linia por me lectura, salmo, evangelio, como pa nos como conclui un momento, si, si nos ta sigui cu Dios su mandamentunan y cumpli cu nan, nan ta garantia di nos felicidad terenal y nos felicidad eterno. Ban mira. Salmo responsorial. E refren ta bisa, O Señor, bo ta lus di nos bida. Nos tur? O Señor, bo ta lus di nos bida. Dichoso esun ku no ta hasi loke hende sin Dios ta konseh'é. E no ta sigui kaminda di e malbadonan. Nos tur, O Señor, bo ta lus di nos bida. E no ta uni ku e hasidónan di mofa, ma e ta gosa lei di Señor, ta medit'é di dia i anochi. Nos tur, O Señor, bo ta lus di nos bida. Manera un mata Plantá kanti awa lo e produsí kosecha na su tempu. Su blachinan nunka no ta seka. E tin éksito den tur su trabou. Nos tur, O Señor, bo ta lus di nos bida. O Señor, bo ta lus di nos bida. Suerte di e malbadonan ta otro, nan ta bagas ku bientu ta plama. Nos tur, O Señor, bo ta lus di nos bida. Nan lo no skapa di huisio di Dios, nan lo no para meimei di hende bon. Dios ta kuida kaminda di e hustunan, ma kaminda di pekador ta perdishon. Nos tur, O Señor, bo ta lus di nos bida. O Señor, bo ta lus di nos bida. E salmista ta papia di e persona hustu kua pone Señor sentral den su bida i ku a pone henter su konfiansa den dje. I komo fruta di nos pega nos kurason den Dios i komo fruta Pedro, lokual ku bo tabata bisa hace un rato, i komo fruta di e orashon di buskamentu ku nos tin pa ku Dios, komo fruta di tur esei, tende, E salmista ta bisa nos ku nos ta manera nos ta manera un mata plantá kanti agua. Imaginá bo, un mata plantá kanti di agua lo e produsí kosecha na su tempu, su blachinan nunka no ta seka i e tin éksito den tur su trabou. Esta un bunita comparacion! E persona cu a pone pega su curason na Dios, cu ta sigui Dios su instruccionnan, cu ta cumpli cu Dios su mandamentunan, cu ta haci y a haci di Dios su luz, e persona lo ta manera e planta, exitoso, yen di alegria, de prosperidad. Amen. Señor sea ku boso. Mi ta proklamá boso evangelio di nos Señor Jesucristo segun San Mateo. I nos ta tum'é for di kapítulo diesun, versos diesiseis te ku diesnuebe. Den e tempu ayá, Hesus a bisa pueblo, Ku kiko lo mi kompará e generashon aki? Wèl, e ta parse mucha chikí, o misa un mucha chikitu ku ta sinta huega na plasa. Un grupo ta grita e otro, Nos a toca flauta pa boso y boso no a balia. Nos a canta cantica di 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 roos y boso no a yora. Pasobra Juan Bautista a bini y no taba e no tabata come ni bebe y nan ta bisa, E tin un demonio. E yu di hende a bini y e tabata come y bebe I nan ta bisa, Ata un homber golos i boraché ei. E ta amigo di kobradornan di impuesto i di pekadornan. I sabiduria ta hustifiká pa medio di su obranan. Palabra di Señor. Gloria na bo, Señor Hesus. Interesante kon e palabra di Dios awe. Semper mi ta skirbi un ku otro reflexion djis pa bisa, mira, ke men, asi kortiko, lokual ku nos a kaba di tende for di evangelio di Mateo kapitulo diesun ku boso ta bai medita mas poko poko, e ta un E ta un lamentacion di Jesus pa nos revisa tambe nos cada un su vida. Si, Jesus ta ta e ta lamenta no, pasobra Jesus ta presenta dos actitudnan no. E dos actitudnan di e de persona, boso tabata tin un actitud caminda boso a rechasa e momento di alegria cu tata Juan Bautista, berdad? Di un banda. Of e flaut, no? So, esey ta pa indica momento di alegria. Boso ta rechasa momento di alegria, pero tambe boso ta rechasa e momento di penitencia di Juan Bautista. Ke men, ta, nos ta keda inconforme. Nos tin misa, nos no ta bai. Si? Y si acaso no, no, nos no ta celebra, nos ta keha. Ke men, cu nada nos no ta conforme. Nos ta critica sea cu tin o no tin momentonan di Dios su gracia. Y, y, y esey ta haci nos tuma actitud negativo contra tur cos, positivo y negativo. Jammer, tempo a bay pa nos profundisa mas riba esaki, riba e actitud cu Jesus ke desenmascara. E ta un mascara, un mascara pa bisa cu pa nos hustifica y keda sin rosponde na e llamado cu Dios tin pa nos di converti, nos ta hustifica tur cos. Enton nos ta keda inconforme, nos ta cuminsa critica iglesia, nos ta cuminsa critica fe, nos ta nos ta cuminsa critica pastor, nos ta tira falta aki, bula pipa aki, bula pipa allá, pa hustifica y keda sin converti, sin cambia nos mal manera. Esey ta locual cu Jesus ke kita e mascara na hudionan cu no ke acepta e Jesus como Señor y Salbador. Mañan cu Dios ke, mi rumannan, mi amigonan, nos tin e retret na misa di Coromoto na Antriol di mitar di nuebe te cu diesdos or di merdia. Kico nos mester bay cune? Nos mester bay cu un curason habri y dispuesto, nos Bijbel, schrift y pen. Ok, ban participa, bini, ban saca un momento pa Dios, pa nos topa cune, pa nos reflexiona y pa nos ser a conoci mas cu Jesus su palabra. Y anochi, shetor di anochi, na plenchi, nos ta yam'e plenchi di encuentro, banda di misa di Rincon. Mañan cu Dios ke, anochi, shetor di anochi, siguiendo preparacion den bario pa nos celebra Pascu, nos ta celebra Santa Eucaristia den e plenchi Celestijn ayi, shetor di anochi, boso tur ta bon bini pa nos scucha, pa nos crece den conocimento di Dios y siña mas di Dios su palabra y cumpliendo cu Dios su mandamentonan. Hopi forsa, animo mi amigo, animo mi amiga. Pedro, masha danki. Chele, Dios bendiciona boso, mi amigo, Dios bendiciona boso. Y den un segundo, mira aquí, for di Colombia. Colombia, a ustedes les saludo. Mira cuantos ma skirbi asina por a, eh, Carlos, Esther, Jorge, Gloria, Bernardo, eh, Carmenza, Amparo, eh, Luzdari y todos en, les bendiga Dios, les fortifique, ánimo, sigan adelante. Gloria y todos ustedes. Y Dios bendiciona y fortifica boso tur cada un y esnan cu ta cumpliendo aña awe. Bendicion di Dios Todopoderoso, Tata, Yu y Espíritu Santo baha riba boso, keda semper cu boso. Amen. Maria, Mama di nos tur, pidi pa nos. Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno. Laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon dia ku Hesus! Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shetor di mainta atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM.